Маршалла ду шуьга, тӀаьххьара хиламаш бовзийта тхан корреспонденташа керланаш ду эфирехь, уьш дӀахьо аса вахас. Ткъа юьххьехь доцу коьртачух лаьцна. Оцу партин дуккха а гулделла, жамӀ дан мегар долу гӀуллакхаш. Предлагаю поддержать и одобрить тезисы проекта новой редакции. «Единая Россияс» бинчу балхана муха мах хадабо президента? «Поезд без брони» акцин декъашхой вайн махка а кхаьчна. Мы не думали, что всё настолько будет замечательно. ХӀунда лаьа царна нохчий бовза? Маьждигехь хьехамашка ла ца доьгӀначарна уьш DVD-дискаш тӀехь тӀаьхьакхачабо. Хьаьвеш дӀасаоьхуш, доккха гӀуллакх ду, Дела реза хуьлда шуна, Дала шен дуьхьа дойла. Кегийрхой кхетош кхиоран центро Соьлжа-ГӀалин урамашкахь дӀахьо шайн рогӀера гӀуллакх. «Единая Россия» партин регионерчу декъан конференци дӀаяьхьира тахана кегийрхойн цӀийнахь. Партин декъашхой, лакхарчу кхеташонан векалш бара цигахь дакъалоцуш. Президента Кадыров Рамзана оцу цхьаьнакхетарехь коьрта хаттар дина билгалдаьккхира хиллачу муниципальни харжамашна жамӀ дар, кхидӀа йолу партин Ӏалашонаш. Керимова Марьяма ладуьйгӀира «Единая Россия» кхеташоне. Пачхьалкхехь модернизаци яран, историн, политикин жоьпалла шена тӀеэцна партин вайн республикехь къоман политика ховшъярна тӀеерзийна. «Единая Россия» партин гӀуллакхех лаьцна дуьйцу тахана ролике гӀоьнца. Цо шен болх кхиамца дӀабахьар бахьанехь тахана дӀаяьхьира партин лакхара кхеташо дакъалоцуш рогӀера конференци. Партиш декъалбара дона, вай партехь дона, достойно дона, хила ма деза дона, толам даьхна партехь дона, вай халкъо йиш йолу дона, дона, подтвердили, хӀунда аьлча вай дона, нис дона, вай первый президент арадаьхна, я охьабоьдуш ду, и некъ самый дика некъ бу, кхин хаза некъ бу, цул дика кхин хила йиш яц вай дуьнен чохь, хӀунда аьлча иза дона, динций бохуш бу, тӀаккха гӀиллакхций бохуш бу, законций бохуш бу, массо а агӀор дона, вай къоман дахар тадеш, хаздеш хьабохуш бу, вай дин дона чӀагӀдеш хьабохуш бу. Истехь уггар чӀогӀа дона дакъалоцуш вай партий дона, «Единая Россия» ю дона. Дала тӀаьхье беркате йойла, шуна Дела реза хила дона. Именно особенно Ӏабдулбекана боху ас дона, вай партий дона болх сформировать беш дона, согласовать беш, массо а взаимодействие дӀахьош болу дона, и тӀе дона, Ӏабдулбек санна гӀерта вай хилахь дона. Вай партий хи чӀогӀа чӀагӀлур ю, вай мохк хазлур бу. Дала дукха вахар вай, иза ацвица болх мел беш хиларг дона. И партеш яра вай дона, дакъалоцуш партеш дона, муха вай нохчий олуш хи ду дона. Эшчо ловр доцуш, соьлчо дийр доцуш ду аьлла дона. Вай партехь дона, болх болу нах, царна кхаччалц болу нах яла суна, особенно дона, ЛДПР дона, партехь болчара. Стаг волу стаг ЛДПР партехь хир вац, сий хьалха стаг вац. Всю жизнь дона, болтать еш дона, Ӏаш хӀинца дона, Госдума вахе дона, со еш болтать дан дона, цхьана а дац сийраш хӀума, «Единая Россия» берлиг дона, негодяй ву, нядана ву, минядана ву боху. Хабар дона, дона, юьйцуш дона, и санна хабар дуьйцуш, хьалха хӀума, и санна тӀаьхьа чиг, и санна хӀума лела дона, ну, шаьш нохчий дона, шаьш дона, нах дона, и партий, милица партий валина дона, и Жириновскийс официальное извинение еза дона, массо а дона, партехь болчара, царна кхаччалц болчара хьалха дӀахӀоттина, ша нийса ца хилла, ша йийцина, ша болтать ю, очередной день болтать ю аьлла. Ца яхь дона, ша стаг волчу стаг дона, ша партехь ву аьлла, именно нохчо ша валахь дац хилира. Вай республикехь, вай да ма ван дона, белхаш дӀахьор бу, вай республика дона, хазлур ю, действительно дона, ца лаьаш дукха нах бу, вай мохк хазлур дона, хӀунда аьлча бусалба вай дона, ша верриге нохчий махкахь вехаш волу нохчо ву бохуш, ша бусалба ву, большинство вай бехаш дерг нохчий къам ду махкахь дона. Ткъа цхьана хенахь дона, ша нохчо ву алахьча дона, оча дӀалаттош, нохчо цхьа балха вогӀуш волуш дона. Ламаз мархий бохуш дона, вай дай мах бохуш, вай дай дона, чу бухуш, хӀаллак беш, тӀе баз беш, хилла нохчий чу юьхьар тахана, Дала мукъ лахь дона, вай дайша дона, дина доӀанаш бахьана долуш, вай цара дона, вай Деле дехар бахьана долуш, тахана нохчий чохь дона, нохчо ша ву аьлча, только нохчий чохь, Россия, дуьнен чохь ша нохчо ву аьлча, дозалла дан йиш йолуш, ша бусалба ву ала, дона, дозалла ву аьлча, дозалла дан йиш йолуш, дӀахӀоьттина хӀунда аьлча, тахана руководство Российской Федерации дона, именно дона, цара нахьошин политика дона, хьалха коммунистический Ӏелам муха дона аьлча, дона, религия хила ца йира, я хила ца йира боху дара, хи дала дона, хӀора дона, вайн свобода дона, слово елла, вероисповедание я дона, шен лучше, например, дӀахьеха бакъо елла, цундела вай тахана республикехь, вай мохк хазбеш, и чӀагӀлуш, йо Россия пачхьалкхехь, и дуьйна дона, вай, именно вай руководство республики ю, иза дона, вай дуьххьара президент хьалха а волуш, иза дуьххьара хӀокху чохь, Нохчийчохь партия «Единая Россия» кхуллучу хенахь, именно дона, хьалха ваьлла кхоллийтинарг ву, тӀаккха, значит, вай дона, партехь болчу наха первый дона, инициатива вай йоьш, вай дона, вай махкахь дона, хӀара ша дерриге хӀуьлхуш долу хийцамаш дона, дӀахьош вай парти ю, хӀунда аьлча вай чохь парти дона, власти яц, парти народа ю аьлла. В первую очередь партия Единая Россия власти ю, потом народа ю, хӀунда аьлча власть дона, партино бохург деш ца хилча, дона, народан дона, кхиамаш хир бац, церан хьашташ вайн кхочуш ца хир бац. Цундела партия Единая Россия дона, власти и народа аьлла дона, хилча дика хир ду кхин дона, иза дона, цара цхьаьна уьш, власть и общество, метта цхьаьна ца хилча, церан дахар талур дац, хазлур дац. Ткъа цара шинна вовшийн хӀу лаьаш хилча, хууш хилча, ткъа цара шимма вовшийн бохург деш хилча, вовшийн хьашташ дона, кхочуш деш хилча, хӀинца пачхьалкх бохург дона, паччахь халкъ бохург дона, Ӏадаташ дона. И цхьаьна ца хилча, цкъа дона, порядок хир яц, стабильность хир яц, да ма дона. Вай цхьаьна долуш, бертахь долуш, вай къоман дона, зуламаш, зуламхой дӀа а бохуш, вай барт болуш, ирсе дехар ду. Шен къамелехь президента иштта билгалдаьккхира, республика кхиорехь санна, коьрта ницкъаш кхузара кхерамазалла ларъярна тӀеберзина бу аьлла. Сийсаз ца хиллалц дона. Аргумент ду цо. Цхьа операци кечъеш. ТӀаккха иштта ца ю, а хабар дагадуьйцу, а хӀу дона. Хабарш беш, Дела хьайна хьовсийна боху. Вай и цхьа кхойкху бахьана долуш, хӀара хьадийша йиш йоцуш дона. Иштта вехи проблема йоцуш санна дона, кхидӀа вай кхин тӀегӀа йиш йоцуш. ХӀинца цара дӀахьош йолу агӀо ю, цара вай хьоьгуш долу къа дона. Иза энерги йо, иза энерги дона, нийса 50% дона. Вай хьаьжжа дечу хи вай къоман дика бохург бара вайн бохуш, ойла еш ас. Ткъа боьха хӀума дона. Цхьа хӀу юьсу хӀумаш дона. Хьалаьцна хьабаьлла. Цхьаъ милцочун, цхьаъ милцо ву, цхьаъ цуьнан ваша ву. Важа дона, йоьхна чохь даьккхина дона. Ша дика хан цӀа веана аьлла дона. Хьан веана, важа ву, хьан ву. Ша верриге уьш лелош берш, царна шина шарахь царна яа ма кхоьруш, уьш дӀасалелош берш муьлш бу. ПаргӀат вайца, вай дона, салам алейкум, вайна ма лалехьош. Вай тӀекхаччахь, шу шул дика нах дац бохуш, йоьсу болчу наха, уьш дӀасакхаьчча, царна гӀо дича, тӀаккха вай чохь зуламхой хуьлу, зуламаш хуьлу. Уьш и кхоъ шайн дона, муьлхха дона аьлча, вай ши милцо дона, постехь лаьцна и кольцевой дона, уьш ца хилча, вай хьан дӀасахьур дац вай дона, дӀасадалур дац вай, ша пропускаш дона. Вай суьйна вай дӀасамадо вай духтар уьш дона, вай кольцевой яхьдо вай дона. Цигахь лаьцна ши милцо вен, гӀазот даьхна цара дона. Юха дона, нисса дона, Аргуне ИбрахӀимна дуьхьал чохь Ӏаш, цуьнан лулахо ву, уьш чохь кхобуш Ӏаш. ЦӀа дай лур ду делахь дона, нисса дуьхьал волчу чохь Ӏаш дона. Со сийсара буьйсанна тхо и лаца лан йоккхуш, нисса дуьхьал чохь. Тхо дона хьуьнан чохь бу, я блиндаж чохь бу, информаци кхаьчча. Цигахь и лаца лан хьо нисса тхуна дона, кхо цӀа дуьхьал, нисса дуьхьал чохь ву. Хьан, и чохь кхобуш, ара а иккхи, ван дели, дона ма тохалча, и ара иккхи, делахь дона, мирный даг ву, а цу хӀума ца дархьама дона. ХӀо а собар де, ма тоху, ма тоху, аьлла, догӀуш ара яхана, герз кхобуш дона, вай жин дӀавахийта. И чохь Ӏаш хилча боьха хӀума, и вукху ла дона. И чохь Ӏаш хилча. И санна, и чохь кхаба а кхобуш тахана дона. Вай дона, паргӀат дакъа ца хилар кхоча, вай массара а дона, идеологи ца леза вай хилла. Нах дона, хьо сайн шу бусалба далахь, шу нохчой далахь, шу цхьа а дин долуш хӀумаш ялахь. И санна, шайн чохь кхаба ма кхаба дона. Аша кхаьбнаш муьлш бу аьлча дона. Суна а бойуш бу нах бу кхаьбнаш дона. Суна дагадогӀу ши шо хьалха вайша, хьалаьцна хьаваьлла ши шо хьалха вайша, цхьаьна вовшахкхетта къамел дина. Цхьа шо хьалха дона, хьан сехьа вара бохуш. Ван вара дена нахал а хилча, со ца вуьйр ву аьллера. А и уьш лехи волуш онтаг. Уьш барш вара. Ас боху, ма де бац хила. Хьайн ваша, хьо вуьйр ву аьлла, кхера а велла стагана, хьо са волу стагана боху мо бийр бу ахь. ХӀан, со вуьйр ву аьлла. Вай, хьан, хьоьлла, хьо роккхала ве, ма ца ву, хьо вуьйр ву аьлла. Вуьйр, хьо велла, мо вуьйр, со аьлла, тохку ве, хьо. Цкъа яхана, шозза тохку ве, я, я, я. И санна болчу наха вай дона, иштта вай партино боху вай арада идеологически дона, арада массо а меттехь дона. Лозунгаш, кхайкхам, массо а юьртахь. И боьха хьасевахь вай дона. Яккхий проблемаш хир ю. Кхин цунна тӀаьхьа йолуш проблемаш ю. Наркомания, алкоголизм дона, хӀеда. Кхидерш вай дисса дона. Вот, хӀунда аьлча цара дона, хӀун до, цигахь хӀун, цара хӀун до дона. Цара Дала, пайхамара боху ца до, цара вай нохчийн къоман дайша, нанас боху ца до, цара шен семья балехь волий, воккхачу шен доьзална балехь волий дона. И санна болчу нахана цаьрга а юха дӀахьа деза вай хила. Нохчий, мала а нохчий, со вообще прицел лаьцна вай хила. Ша урд дӀавиннан дона, ша ма беллан дона. И хӀун хуьлу, хӀумма йоцу хӀума хила. Хьо дуьненна цул пайда боцу яц хила. Хьайн юкъа юкъа хьо. Хьо юкъа юкъа хила. Халгалеон ю и, шайтӀа и ду, хӀуъу юкъа хила. Цо шен доьзал бегӀа бо, цо шен хӀуцун нана ягӀо, цо шен вежарий бегӀа бо.